hais no mas tsis hais tias nws cuav na, twb yog muaj tseeb pua yim pua. Ces thov nej mloog kuv cov lus no thaum pib mus kom txog no thaum xaus es nej thiaj paub. Mas ntawm no no ces hais txog cov uas koom ti, yog cov koom ti no mas nws tsis yog tias cov koom ti nqis peev xwb. Cov koom ti uas xws li mus ua vaj ua tsev lauj, koj mus ua xov tooj lauj, lossis koj mus ua khau lossis mus ua ib puas tsav yam ua koom ti no na yom, xws li nej mus ua tej ntaub ne, los ua tej khoom uas rau sawv daws siv no ces yeej yog ua koom ti tau si no na. Ces thov caw kom nej los mloog qhov lus no thaum pib txog no thaum xaus na. Ces yog, ces qhov no ces kuv tham ob peb lo rau peb txhua tus. Mas tam sim no no ces tiam 21 no yog tiam uas nws kev nrhiav noj nrhiav haus yuav nrhiav nyuaj heev na kwv tij. Mas peb cov Hmoob yuav tau ceev faj kawg nkaus hais txog kev mus ua dag ua zog na. Peb uas nyob pem toj siab no peb khwv tau li cas yuav li ntawd xwb los yeej zoo lawm. Peb kev mus ua dag ua zog no mas kuv qhia rau nej na, peb muaj coob tus tam sim no ces tiam 21 no mas kuv hais rau peb txhua tus na, kuv tsis thuam ib leej tus twg, tab sis mas cov koom ti uas sawv daws mus ua no los no mas nws tsis yog peb Hmoob mus tswj hwm na, yog lwm haiv neeg xws li Nyab Laj lawv mus tswj hwm na. Mas ua li ntawd no ces kuv qhia rau peb txhua tus na, cov koom ti no mas thaum lawv tshaj tawm rau saum huab cua lawm no mas lawv piav no rau peb txhua tus na yom, yog nej tsis tau mus sim mas nej tsis paub nej cov koom ti uas hais txog ua dag ua zog ne. Piv txwv yog li peb cov Hmoob mas peb nyob pem toj siab no yom, peb ntshaw kev mus ua dag ua zog li. Xws li lawv hais tias lub koom ti no tau nyiaj ntau ntau li, peb mus ua lub no no ces sawv daws cia li mus nkag rau lub ntawd los muaj. Tab sis txog thaum kawg no mas nws kuj tsis tau raws lawv siab xav na. Lawv cov ua koom ti no mas nws zoo li no na, ib yam li yog kuv nrhiav tau, kuv piv txwv rau nej na, yog kuv mus nyob rau hauv koom ti lawm, mas kuv nrhiav tau li 10 leej li tuaj nrog ua koom ti rau hauv lub koom ti no ces kuv ces nyob noj xwb os. Kuv qhia rau peb txhua tus mas nws zoo li ntawd na. Lawv cov uas lawv sij tso rau saum YouTube lossis tso saum huab saum cua tias lub koom ti no zoo li no li no es kom cia li coj nej cov phooj ywg tuaj mus ua rau lub koom ti no, lub koom ti yuav them nyiaj no mas qhov no nws cuav ib puas feem pua na. Tam sim no ces kuv yeej paub zoo kawg na. Mas thaum nej mus nkag rau hauv lub mas nws tsis yog li ntawd. Kuv piv txwv kiag tam sim no muaj ib lub tam sim no nyob rau sab qab teb ntawd, mas lub no ces peb yog Hmoob mus nkag coob kawg rau hauv tab sis ib zaug no sawv daws tawm khiav tas. Lub no mas lawv muaj ib tug Hmoob nyob rau hauv na, tus Hmoob no nws kuj yog ib tug neeg uas ua li hais os lwm daus thiab. Los tus Hmoob no nws tshaj tawm rau saum Facebook mas mus ua zog ntawd mas ib yam mus kov maiv vi teev xwb, mus kov maiv vi teev xwb. Mas lawv tias ib lub hlis 9 triệu no na, tab sis thaum nej mus sim kiag rau hauv ib lub hlis tseem muaj 4 triệu lawm. Ua li ntawd mas peb yog Hmoob yuav tau ceev faj qhov na. Lam yog nej mus ua cov koom ti no mas nws tsis yooj yim na. Lawv qhia ib lwm tag nrho xwb ntag, lawv yeej tsis qhia lawm na. Koj ua tau los tau, tsis tau los cia li xwb, lawv txiav koj nyiaj hli li na. Mas cov koom ti no lawv yuav yuav cov uas tau npam nrab 9 mus rau npam nrab 12, cov no mas lawv thiaj txais na. Ho cov lab 5 lab 6 rau hauv ces lawv tsis txais os, rau qhov cov no ces nws tsis puab ntaub puab ntawv. Ua li ntawd na, mas kom peb txhua tus tsum lub sij ceev faj hais txog cov koom ti no. Cov koom ti no mas ib co uas haub ntxias tshaj plaws na. Peb Hmoob tau ceev faj tshaj plaws os. Muaj ib nrab ces mus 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 ua zog ces twb tsis muaj nyiaj los tsev na. Kuv pom kiag nyob rau xyoo 2020 no, ib thaj tsam ntawm peb lub zos ntawd ua na. Mas ua ces txog thaum kawg nej mus ua lub koom ti no, lawv tias lub no tau nqi, nej mus ua lub ces lub no tsis tau nqi no yom. Lub no tsis tau nqi no ces lub tom ntej txawm siv ntxias tias kom nej tuaj mus ua lub tom no, lub tom thiaj tau no ces nej ho tsiam lub no ua lub tod ces ua ces nej tsis tau nyiaj. Kwv tij, mas lawv yeej tsis tshua hlub cov Hmoob thiab os. Kuv hais tias peb Hmoob mus rau sab qab teb, Cov mus ua zog rau lub Npab Neeg ne, rau yav nrad na, nej zos Ceev Faj na. Hais txog kev mus ua dag ua zog no mas peb cov Hmoob ces kuv hais kiag no, peb mus yog tau li cas peb yuav li ntawd no mas peb li mus na. Yog tias peb mus tseev kom tau tau raws li qhov lawv tso tshwm saum huab cua tias qhov no mas yog cuav nkaus nkaus xwb tsis muaj tseeb na. Tsis yog tias qhov uas kuv hais no tsis yog kuv tsis pub nej mus kub kawg, tab sis mas kuv xav kom nej mloog cov lus no. Nej mus yeej muaj ib puas feem pua no na. Na kom peb txhua tus tsum paub txog rau cov kev ua dag zog no. Muaj ib nrab ces lawv paub los, muaj ib nrab mas lawv tsis paub na, peb yog Hmoob na, muaj ib nrab na. Cov tub ruam ruam ib yam peb cov no ces yeej tsis paub li os, hnov lawv tias ua qhov no tau tau nqi tau tau nyiaj no ces cia li mus xwb, mus txog tom kawg los kuj tsis tau li ntawd na. Mas kom peb txhua tus tau ceev faj txog rau qhov no. Kev mus ua dag ua zog no mas tam sim no ces lawv muaj ib co neeg nyob rau hauv, piv txwv zoo li kuv mus nyob rau koom ti lawm kuv mus ua dag zog hauv ces thaum nyuab tuaj lawm ces kuv ua tsis tau ces koom ti hais cas, koom ti hais tias kom kuv los rub kom tau ib co neeg mus tias kuv nyob noj nyiaj no na. Ces thaum no ces kuv los mus tshaj tawm xwb, kuv los mus tso saum huab cua ces leej twg pom ces kuv tso kuv Facebook lossis kuv li xov tooj no saud ces leej twg pom ces hu tuaj ces kuv tias ib lub hlis tau npaum no ces nej nkag tuaj xwb. Hais txog kev koom ti mas zoo no na. Yog leej twg txawj dag ces leej twg tau noj xwb. Ua li ntawd mas nej tau ceev faj na kwv tij Hmoob lawm. Mas muaj tej qhov na, nej mus ua txog tom kawg, yog thaum qhov chaw nej ua dag ua zog ntawd lawm, nws sab thiab hnyav heev nej ua tsis tau lawm, thaum ntawd nej khiav ces nej khiav raug nplawm na. Nej twb pom uas cov tub hluas mus ua zog rau sab Suav teb ua tsis tau ne yom, es khiav los txog tom kev lawv tuaj raws tau lawv muab ntaus na. Qhov no ces yog tso ces kuv yeej tshuav, kuv tsis tso na yom. Rau qhov peb tso ntau ces nws txhaum cai rau YouTube thiab ces nws tsis zoo tso thiab na, luag li YouTube ne, koj twb muab tso rau koj tshooj ces nws tsis zoo os. Ces qhov no ces kuv tsis tso, kuv piav no rau peb txhua tus na, tau ceev faj kawg nkaus li na. Cov kev mus ua dag ua zog no ces yeej tsis yooj yim na kwv tij na. Mas qhov no kuv hais tsawg li no xwb. Yog tias leej twg ho nyiam los yeej mus ua tau, peb tsis txwv tsis txiav, tab sis mas yeej muaj tseeb li kuv hais na. Mas thaum nej mus txog rau na, xws li yog nej mus ua koom ti os, kuv qhia rau nej txhua tus na, muaj ib dab lawv tias mus ua koom ti li ces mus nyob dawb xwb tsis tau na. Tag kis sawv ntxov 6 teev xwb, tus tswv uas nyob hauv, tus saib xyuas na yom, lub koom ti koj ua ntawd na, 6 teev xwb tus ntawd nws muab koj lub xov tooj nqa lawm na. Mas txog rau 12 teev ib tag hmo mas nws mam muab lub xov tooj zau rau koj na. Mas lawv tsis, yog koj nyob koom ti lawv tsis pub koj kov xov tooj li os. Kuv qhia rau peb txhua tus na, cov mus ua xov tooj na, cov mus ua xov tooj hauv lub koom ti xov tooj, ib yam li cov điện thoại na, hais kiag no điện thoại peb to taub yom. Ib hnub lawv tseev kom koj ua kom tau 7,000 mus rau 8,000 lub xov tooj koj ua puas tau? Peb Hmoob peb ua tsis tau kwv tij, ces qhov no yog nyuaj xwb. Yog koj ua tsis tau lawv txiav koj nyiaj hli na, na. Nej twg ntiav dag nej kwv nug tuaj rau kuv na. Yog qhov kuv hais tsawg tsawg li no xwb. Vam thiab cia siab tias nej yuav to taub zoo lawm hais txog kev mus ua dag ua zog na. Ho ntxiv ntawm no tod no ces kuv hais ob peb lo yom, hais ob peb lo rau uas peb cov kwv tij Hmoob sawv daws yom, hais txog rau cov coj kev cai tshiab. Muaj ib nrab ces kuj tsis tau to taub txog rau txoj kev cai tshiab no thiab ua li ntawd na. Xws li uas cov kwv tij uas tsis tau los coj kev cai tshiab los lawv ib nrab kuj tsis tau to taub thiab, mas kuv xav kom peb txhua tus yuav tsum paub na. Mas qhov uas tsis to taub mas yog zoo li no na. Kuv qhia kiag cov coj kev cai tshiab na yom. Muaj ib nrab mas lawv kuj paub zoo lawm, muaj ib nrab mas lawv ntseeg thaum uas lawv ntsib kev noj qab nyob zoo xwb na. Kwv tij, qhia rau peb txhua tus, thaum raug mob raug nkeeg tuaj lawm, ib yam li uas peb tib neeg mas thaum Vaj Lus Kub yeej hais rau hauv uas cov tub txib na, tshooj 1 ntawd mus na, nws teem caij yug teem caij tuag no na, Nws teem li ntawd rau peb txhua tus ces kuv tsis nyeem tag qhov no thiab, kuv hais kiag nqe no xwb. Nws teem sij hawm yug, sij hawm tuag thiab teem nyias muaj nyias caij nyoog. Muaj tej zaum peb muaj tej tus raug mob raug nkeeg yom, thaum peb mus thov Vajtswv pab yog tias tsis zoo no ces yeej paub tias peb neeg sab nqaij tawv muaj roj muaj ntshav ces yeej yuav ncaim ntiaj teb ib hnub xwb, hnub no tsis ncaim los lwm hnub yeej yuav ncaim. Kuv piv xam li no rau peb txhua tus yom, hnub no peb mus pom lawv ib lub toj ntxas, lwm hnub lawv yeej pom peb lub thiab ua li ntawd na. Qhov ces peb leej twg yeej nyob rawv, mas kuv xav kom cov coj kev cai tshiab nej to taub txog rau qhov na. Nej muaj ib tug muaj mob nrom siav nrag nyob tsev, nej thov Vajtswv pab kawg zog yog tsis zoo no ces qhov no ces kuv hais rau peb txhua tus, cov tsis tau paub thiab yom, cov uas kev ntseeg tseem ntiav ntiav zoo li uas peb hais uas lub nplej tuaj saum qhov av muaj pob zeb tiv na, cov ntawd mas tsis tau to taub na. Cov ntawd lauj no mas thaum uas lawv ntsib kev noj qab nyob zoo tsis muaj mob tsis muaj nkeeg ces lawv yeej hais tias lawv coj kev cai tshiab tiag no. Tab sis thaum kab mob kev nkeeg los raug lauj, thaum ntawd ces thov pes tsawg pab los yeej tsis zoo li, thaum no ces qaug zog tuaj lawm. Mas peb tau ceev faj lawm, yog koj los coj kev cai tshiab lawm ces ciaj tuag los koj yuav nrog uas Tswv Yexus mus li no ces zoo xwb na. Txhob muaj ib lub siab ywj fab ywj fwj tias peb yuav mus thov Vajtswv pab tsis zoo lawm no ces peb ho yuav mus nrog luag saib hmoov saib yaig thiab, qhov no tsis zoo kwv tij. Koj saib saib ntau yaig li ntawd na, kuv qhia peb txhua tus. Hauv feem ntau mas cov uas kwv tij neej tsa uas tsis tau coj kev cai tshiab yom, kuv qhia peb txhua tus me ntsis rau nej. Mas muaj ib nrab no ces nej kuj to taub yuam kev xws li uas peb cov ntawm no ces yom, nyob li kuv niam lawv cov neej tsa no yom, ces lawv kuj tsis tshua to taub txog rau qhov coj kev cai tshiab no ces lawv kuj xav hais tias yog los coj kev cai tshiab li no lawm ces tsis nyiam neej nyiam tsav los tsis nyiam kwv nyiam tij, nws tsis yog li ntawd. Kuv qhia peb txhua tus na, qhov peb los coj kev cai tshiab no ces twb yog uas ib yam li teev teev dab qhuas txaus lawm ces tso tseg los ho los mus sim, coj ib txoj tshiab no sim mus saib zoo li cas no na. Zoo li koj ua daim teb no tsuag lawm tsis tau noj lawm txhob ua ua, mus nrhiav lwm daim ntawd na. Ces tej zaum peb los coj li no no ces nws cov tsis tau paub los lawv kuj tias lawv coj li ntawd tsis nyiam peb no ces muaj tej zaum uas nej mus thov Vajtswv noj mov no ces kuv hais rau peb txhua tus yom, cov ntseeg na, nej thov Vajtswv noj mov no ces nej muaj ib co kwv tij luag tsis tau los ntseeg Tswv Yexus los tuaj rau hauv ces thaum yus thov Vajtswv noj mov no ces lawv kuj to taub yuam kev tias yus niam thov Vajtswv los rhuav tshem dab ntawm lawv los lauj li ces lawv tej tus ces nyuaj siab rau qhov no muaj li ntawd na. Mas kuv xav kom peb txhua tus yuav tsum to taub txog rau qhov no, txawm tias cov ntseeg thiab tsis ntseeg los qhov no ces peb yog sab kev teev ham sab ntsuj plig xwb. Mas kom peb txhua tus yuav tsum ib tug to taub ib tug zoo, tsis txhob cem tias cov no tsis tau los ntseeg Tswv Yexus, cov no yog ntxwg nyoog no yom. Feem ntau cov ntseeg Vajtswv ces txhob mus cem li cov coj kev cai qub. Cov coj kev cai qub los txhob mus cem tias cov no mas yog cov niag ua Vajtswv, tsis txhob mus hais li ntawd thiab, hais tsis tau na kwv tij. Qhov no kuv xav kom peb nyob sib haum xeeb li yog qhov no na. Yog tias peb sib hais zoo li ntawd ces zoo li uas ib tug pheej tsis to taub ib tug na, ces zoo li nws muaj muaj xaiv muaj lus ua li ntawd na. Mas kuv xav kom peb yog ntseeg, peb tau tshaj tawm txog qhov no rau kab noj kev haus rau cov kwv tij uas tsis tau los ntseeg Tswv Yexus kom lawv to taub na. Ua li kuv twb hais ntau ntau qhov lawm, tab sis ces muaj tej zaum ces luag kuj mloog, tej zaum luag kuj tsis mloog ces tsis paub yom. Hais txog kab noj kev haus no ces ua li kuv twb hais ntau ntau qhov lawm na. Peb cov ntseeg Yexus no, no ces peb yuav tsis nrog nej koom tes xws li cov ntshav los rau nej cov mov nej muab fij rau dab rau mlom hais na na. Ho tawm tus tsiaj los kuj ib yam nkaus na. Tshwj xeeb peb cov ntseeg Yexus no ces kuv qhia rau nej tus tus uas nyob li cov uas zaub mov nej fij, xws li cov uas kuv piav kiag nej thiaj paub ne yom. Xws li nej muaj ib tug tuag na, ces nej muab cov uas tus tsiaj no yeej coj mus ntawg tus tuag no ces peb cov Cov ntseeg Yexus yuav tsis nrog nej kov nej rooj mov lawm na. Ib nqe yog qhov ntawd, nqe thib ob mas zoo li uas thaum nej tua ib tug tsiaj no dawb xwb na, qhov no mas tsis hais txog qhov ntawd los, qhov nej tua ib tug tsiaj no dawb ua li nej feem ntau tias peb yog Hmoob ces yuav tsis tau los coj cai tshiab no ces lawv pheej muab cov ntshav hau xyaw no yom. Ces yog tias nej muab cov ntshav hau xyaw hauv ces peb yog ntseeg Yexus no ces peb kuj tsis zoo nrog nej noj lawm thiab ua li ntawd na. Vim tias ntshav no ces yeej caiv tug nthi lawm ua li na. Mas nej yuav tsum to taub qhov no thiab, li tsis txhob tias cov no tsis nrog peb noj tsis nrog peb kov ces thaum no ces tias tsis nyiam no ces ho muaj teeb meem tuaj thiab ntev ces feem ntau peb yog Hmoob qhov tsis tshua sib haum ces yog qhov no xwb. Ces vam tias nej to taub zoo lawm, xws li nej twb paub na yom, xws li cov uas Hmoob caiv khoom yav tag los na, xws li piv txwv li cov Hmoob Yaj caiv plawv yom, nej kuj xav seb cov Hmoob Yaj caiv plawv no ces koj txhob txwm muab plawv lawv noj lawv yeej tsis noj li los, yog tias koj hiam ces lawv kuj noj thiab li os. Cov ntseeg los kuj ib yam nkaus os. Cov tsiaj yog tias nej muab plig dab rau mlom nej qhia lawv paub lawv yeej tsis nrog nej kov na. Yog tias nej tsis hais lawv paub los lawv kuj nrog nej kov thiab, tab sis mas qhov ntawd ces vim tias lawv tsis paub no na. Kuv qhia li no rau peb xwb, vam thiab cia siab tias nej to taub zoo lawm es ua tsaug ntau rau nej txhua tus los raws kuv qab txog qhov no. Es vam thiab cia siab hais tias yav tom ntej no kuv tseem qhia ntau ntxiv. Es kuv ib zaug qhia me ntsis rau peb txhua tus, yog qhia ntau ntau no ces ua li peb hais nws yuav sib ntuag ntawd li. Tau zoo.